still, know you are God. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. And I will be still, know you are God. Yes, Lord. Hallelujah, Jesus. Soar with you. We will soar with you, Jesus. There is none like you. Hallelujah. Hallelujah. We will rise with you, Jesus. We will never weary. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. When the ocean rise and thunders roar, I will soar with you above the storm. Father, you are King over the flood. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. I will be still, know you are God. Patel tangata whātua tua I le tua. O halo soi fua lawa ia. Ari ni tai au. Tula ia I le awa te le. Ma le whālo ano I te tau ai. O te whawhinoa I. Le whātalofa I le ainga o le tua I le ni tai au. I suai. Sunga le whawhiangainga.
Pasta le uli, falitua ia e loi. Sua sunga sui teitai, ma le falitua. Pa ia lau fai ngā ruenga. Se o ngai fai fiau lango lango mautu falitua. Se o ngai toi ina mautu falitua. E vasenga o ti a kono. Ia li i matamaitai mautu a inga. O tina matamama tutua si tātou ngā ruenga. Tupulanga la roba oa. Teine matama. Te o ai whanau iti. O te whātalo whātou i le suafa whāpilpele. O le tātou ali whaola o Iesu Keriso. Le suafa lea o tātou a inga ai. Le suafa o tātou le lei ai. O le suafa o tātou masani ai. Le suafa o Iesu Keriso. E ngata i lea o te whātalo whātou le nei tae ao. So se tasi ma whaiuna maua mai. E nei pora kalame so se vaenga o le nina rolangi. O se whamanianga lo mafuta mai le nei tae ao. I ia le tua. Ai moni lama ana fionga paia. Mai ua tala mai le langi le mamalu ma le siri ese o Iova. O wharia foi le vani moni mo ngaruenga mamana ona au. Ale mamana lea. O ngā ruenga wa ao le tua. O te tai mai Lotu so i fua ma so mātou wola i nei tai ao. Ia ave lea. Levi inga ia mua lunga i le tua. Wa o ia awa mafua i le nei tai ao. Ai tā pena lau fina ngalo. Tā pena lau loto i le tai ao le nei. E te tapua e atu i lo atua. Wa lo sa ili mai o ia i le tapua e atu. Ili anganga atua ma le whamaoni. Mana ia le moi ini mai o fufonga. Whaatanga o ia ngalue mai lo loto i le tae aole nei. Wa o ia o le fesoasoani mo i tātou. Nā te iloa, nā te langona o tātou tangata. Wa voi ni mea nei ui le nei vai aso. Awa nei e toi mawhau i ai whangalo. Ai te patau lai oi le tua. Wa o ia o le tua o mea fau. Au te fia whaitawina se upu mai le fionga pa ia le tua le ni tae ao. A matai li tātou tā pua inga. Haleluia. E mai salamo. Se nau whaatolu whai upo se fulu. Ia e o mai ia tea u e whailo fina ngalo. A wa o e lava lo o tua. Ia e taita ina atua u. E loa nganga le lei. I le lau ele lei. Teach me to do your will, for you are my God. Yes, Lord, mato wala aule ni tae ao. Awa oi mato, yo mato, whaialo fina ngalo. Awa oi mato, yo mato i loa o na vatu i a te oe. Awa oi mato, yo mato i loa o na mato whawhetai a oe. Awa oi mato, yo mato i loa na tapua i atu i a te oe. Pao nei mea o mamatu te whaia, mo lovi inga lo mātou tama. Wa e leo le fita, e leo le malosi, ai o le anganga pai o oe. Yes, Lord, mātou te whawhilo ai, whapitua i ate oe anganga pai a me tae au. You are most welcome, hallelujah, in this place, Lord. Right now, yes, we welcome you, Holy Spirit. Yes, Father. Yes, Lord. There's nothing worth more that could ever come close. Nothing can compare. You're our living hope. Your presence,
best of loves, when my heart becomes free and my shame is undone. Your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. We welcome you. Your presence, We honor you, Father. yes, Jesus, we come before Let you. your Holy Spirit Walk together. to take control of us, to overcome us, Father. I feel my oil is time out in it. Your pull oil is time out in it. But your love feel a man on the matter. Why name for your matter to me to see? Bear normal of data inga. Your matter la mona lo malu no very day. O bear for your makuta mai. O matter ainga galesia mai la tole tu o matter. Fight up for inga in Israel. Yala mona lenga lua su o e maia. Baile mapai no matter ba ia oi. Hallelujah. Hallelujah. Feel it don't no matter. Hallelujah. We welcome you. We welcome you, Holy Spirit. Hallelujah. Let your spirit power fill us. Father, let your word magnify us. Your will be done. Hallelujah. Every color of Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. glory. Hallelujah. Your presence, Lord. We honor you, Lord. Holy Spirit, we welcome you. Holy Spirit, you are welcome here. Come flood this place and fill the atmosphere. Your glory, God, is what our hearts long for. To be overcome by your presence, Lord. That is our problem. Hallelujah. Yes.
Walo soifua lava o ia. Yes, Father. Mātou te whawhiloa ia te oi. I lo sisi yes e lo matautia. Ma lo mamalu ni tai au. Whata pena o mātou loto. Mātou te whawhetai alo whamaoni. Mātou te whawhetai alo lelei. Hallelujah. Wa ele ai se mea le tua le nei o langa. E mawhai una tāwa vai ese mai mātou i lo whamaoni. Ma lo alofa no mātou tua. Sa auni te whawhetai atu i lo atua ni nei tai au. Ia se loto whawhitai i atu oi ni tai au ni nei. Ebe mei, le tusi a wenga, tolu mdau pe lua ma le lufu tolu. O le alofo Yehova, ua le wha umatia ai tātou. Ona ua le mawai o lona alofa muti vale. E fau mai ia i tai au uma, e tele lo wha maoni. Hallelujah. E mei le whai unga le vai lufu man tolu. E mei e fau mai ia i tai au uma. Amene, a ona e maua se mea fau. Hallelujah, e te excited. Ai ale nei tai au. Lo malei fua mai le tai au le nei. O se mea fau. A walo soi fua mo le tātou wola. E mai o se puao e ali mai le tai au. Ona toi mou lea i le afiasfi le nei. Ai a whape nao nei se loto whawhitai a te oi. Yes, mo ini mai au fonga. Hallelujah, ta pena i te whawhitai a te ia mai whape atu. E leia o e ne tua. E whamaoni a o e tama. Wana le se ua. Whatu te le penei ni tai au. Yes. Through it all it is well. Through it all, my eyes are on you. It is well. It is well. Let go my soul and trust in Him. The waste and wind still know His name. Let go my soul and trust in Him. The waste and wind still know His name. It is well with my soul. It is well with my
lava we ta pai mai ai alanga tu lau whakatai a te ia. Ilona matautia morona sisi ese. Ilona whamaoni. Hallelujah, ilo tātou wola. Vi ia leanga le leo le tua. Toyo seanga, ona uma leo le nei tausanga. Ai o loo anga le lehi pēr le tua. A ngai mai foi whamai. Ai le mawhaia e whamai ona tau fia leanga le leo le tua. Hallelujah, ito tono le tātua inga e kalesia. E ngata i lea. Hallelujah, o mai masani o tātua inga la tele. Yes, ole matautia leo le tua. Hallelujah. Olona le lei lea. Wai whamaina te le tua i tātou pe o e o matua. They never leave us. They not forsake us. Hallelujah. He is so faithful to us. Awai matautia le tātua. Awi o se tua lofa. Whamaina te leo leo. No tātou wako ma le kufale. Ui o le leo ma o e le nei. Ai pe tātou te saba mali le vanu le ata le oti. Ei, ai, ia. Nei leo le tua. Ai, and worries yo me le sare nei. E matautia le tua. E anoa no ai ko le mau. E anoa no ai ma venga. O ia whaia le tua. Masi mantu kula. E i ai o ia. E whawhetai le manoro toto. O piwina i tātua. Whawhetai le na whamaro. Whawhetai le na whatau le tonga. Hallelujah. Ade ngate lea. O le whaola tanga e ala ia ke riso Yesu. E mai e rei manatu o ia. Ilona tūlanga tutusa ma le tua. Aina pio mai seia. Mai sei whatau nu. Sei whatino le alofa rea i ato e mau. Hallelujah. Vi ia oe no matuta ma. Ia whamanuina oe. Awa e le lei lava oe no matua tua. E whamaoni oe. Yes. Avele si au taulanga pati lo atua mai whape atu e le lei lava o e tama whawhetai lo whamaoni awai matautia oe. Hallelujah. Yes, Lord, we thank you so much. You are so faithful. You are so great. How marvelous, our God. How great is our Lord. We praise your holy name. Whawhetai le nitai au matu aia. Loanga le lei e ala. Hallelujah, le timu whapena. Ona whasusua le lau ele ele. Whailonga wa aia ia lo whamaoni lo mātou tama. Aia vi ia ma vi ia oe le ngetai au. Hallelujah. God is good. All the time. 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 Hallelujah. Travis de Toropati ya teia. Yes. Hallelujah. His love never fails. Hallelujah. E whamaoni a oia. Saunila ia ave lau taulanga o vi inga i le tua. O fia lava e mafuta mene ni tai au. Tu lai mai ave lau taulanga o vi inga i a teia. Hallelujah. Ve mai o tātou sau loto. Tātou te ulu atu le mea sili o na paia. Ona o le mana o le toto le tamai ma moe o Yesu Keriso. Ameni. Tu lai mai e ave lau vi inga i le tua le ni tai au. Wala o sa ili mai o ia. I le ta puai atu. I le anganga a toa ma le whamaoni. Hallelujah. Yes, Father. Hallelujah. Yes. Tangata umatula imaya atamalie ile atua. Tangata umatula imaya si
Siva Malie, Ilea Tua, Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Sisi Olima, Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Tangata Umatula Imaya, Santa Malie, Ilea Tua. Tangata Umatula Imaya, Siva Malie, Ilea Tua, Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Sisi Olima, Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Pia Letama, Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Pia Letama. Tangata Umatula Imaya, Tata Malie, Ilea Tua. Tangata Umatula Imaya, Siva Malie, Ilea Tua. Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Sisi Olima, Alleluia. Bati Olima, Alleluia. Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta, Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta, Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta. Hallelujah. Yes. Vi har lykt jer af. Tangata Umatula Imaya, Ata Malie, Ilea Tua. Tangata Umatula Imaya, Siva Malie, Ilea Tua. Alleluia. Fati Olima, Alleluia. Sisi Olima, Alleluia. Fati Olima, Alleluia. Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta, Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta, Siva Iluma, Siva Malie, Siva Pipia, Violetta. Hallelujah, hallelujah. Yes, Lord, ya vi ia masanga vi ia oe. Hallelujah. Wa oe ole tu olo soifu apea. Awa eleli liu oe. O ana nafi o le aso le nei e tu mau lava oe o i le whawa vau. Wa oe lava o Yehova o le tua matautia, o le tua malosi, o le tua whaiva venga. O wai siri siri ese oe. Jehovah is your name a powerful name. Continue to follow him with him. Hallelujah. Yes. Jehovah is your name. Just lift up your hands. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Hallelujah. You are the Alpha and Omega. Beginning and end. Oh, the Masikele. We honor you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Our Messiah, our Savior, you are the Lamb of God. We worship you. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory. Hallelujah. Sutatupia oile ni taya o yateia. Saatu lo loto yateia. Waile o mamao o ia ma oile ni taya. Olo sa ili mai o ia i le tapua yatu le anganga mai whamao. Au ia le tatou whaola. Yes. We worship you, Lord. The man you say has come to worship you. Yes, the man you say. The man you say has come to worship you. Oh, hallelujah. Savior, the man you say has come to worship you. The man you say has come to worship you. Healer. Ni tangata na e whaolaina. Ni tangata na e whamaloloina.
Le tangata na e whamanuia iai. Pape nana toi alanga ina lau siri ese. E matautia oe. E ofofongia oe. E siri ese lava oe le tua. Wai le ai se tua he tutu sama oe. Pana e soi fua lava oe le iso amatanga e le iso ngata. Oe o le tua malosi. O le tama oe o le whawawau. O le ali oe o le file mu. O le tua oe o Abrahamo. Le tua o Isako ma Iakopo. Le tua oe o Israelu. Le tua e whawai ai no mātua tunu i Samoa. Le tua o manuia i o mātua inga. Wa oe lava o Iehova. Ia vi ia oe le nei tae au. Ia tuma watu le vi inga ia te oe. Pātasi ai. Ma le aupa ia. Au angelu. O lo ifo ma tau latou pale. Ma o latou whape atu. E pa ia lava i ovo sapota. Ia fo ia tu le vi inga ia te oile nei tae au. As you are worthy. You are worthy, Lord. You deserve all the glory. You deserve all the honor. Yes. Hallelujah. Tesema imamoe alea tua mavivi. Aupa ia maangelu. Ifo atu ino no foali. Toya ina umala fola topale. Iluma ole tamai mamoe alea tua mavivi. Eta tau televinga. Eta tau televinga. E mai te mea uma. O mea uma o te abatu. Eta tau televinga. Eta tau televinga. Ese tuai mo lo Lotu via tu ia te ili tae au. Yes, Lord. Eta tau televinga. Yes, we worship you. We E mai te mea uma. O mea uma o te abatu. Hallelujah. Eta tau televinga. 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 E mai te mea uma. O mea uma o te abatu. Eta tau televinga. Eta tau televinga. Eta tau televinga. Eta tau televinga. E mai te mea uma. O mea uma o te abatu. Eta tau
whatalo vatu le swafa mani malo. O tātou atua. Tātou atua le tamaha le atua le alo. Le atua le anganga sa. Ia o mariteimi o le aviai. Ia po le upu moli atua le atua i le tuasu. Te tonu le manatu. I le o lilo lava i le neva i tau. I le tūlanga i pia na nofo. Pa tā pena i ai tātou. I le aso soifua le tātou li faola. O Yesu Kiristo. O te tonu fo i la. O le vai taimi le nei. Po le vai tau le nei. O lo fa pena fa ingoina. E le au fatu tua po e lo te tonu. E le fatu tuanga Kiristian. O le vai aso le nei po le vai tau le nei. E fatalitali mana nau ta iai. I se mele lei o le atu lai mai. E fatalitali mana nau ta iai. I se mele lei o la fapea o na tu lai mai. Ma o le avea ila le tuaso e fapea. O le fapea na mau mai lea. I le mata upu mua le tusia mataio. Alfa i upo e fulman valu. Se i o atu le fai upo e lua se fulma le lima. O i o la fapea o na maua mai ai e se avea i mo i tātou. E whata tau lava i le vai tau po le vai temil nei. O lo wa tātou tau no mai ai. Tātou te whamanatu i nai. E le aso soifua o le tātou alii o Yesu Kiriso. Na auina mai le langi. E na ia whaolaina le langi. E ala ia te ia. I le mata upu la lea Mateo. Alona mata upu mua. Whai upu se fulu mana valu. Se o atu whai upu e los fuma lima. E whaita wina e whapea. Sa whapea ona whanau mai o Yesu Kiriso. Sa whafautane lona tina o Maria ia Iosefa. Wai loa wa tō o ia i le ngang pa ia. A ole i whaatasi i la ua. O Iosefa fo ila na tane o le tangata hami o tonu ia. Ele i loto fo o ia ina ia whaamasiasi ia te ia i luma o tangata. O ia manatu e whaate ale mu ia te ia. A o manatu o ia i nā mea. Whauta. Ua whaani mai ia te ia le angelu le li i le miti. Ua whaape mai. Io se whae le atali i o tāvita. Au e te fefe, ina au maia ia te oe o Maria la wava. Au haola na tō mai le nganga pa ia lea. E whanau mai e ia le tamatane, e te whaingo fo ia te ia o Yesu. Au e whaola e ia lo nu ia la tō wangsala. Ua o nei mea uma, ina ia tau nu wai lea fionga le li i le perfeta. Ua whaape mai. Whauta, e tō le tau pou ma whanau mai le tamatane. La tau te whaingo fo ia te ia o Emanuelu. O lona winga pe a whaamataleina. Ua ia te i tātou le atua. Ua ala Iosefa sa moe. O na whaia le eia e pei o na whai mai ai ia te ia o le angelu o le li. Ua na au maila na wā. Ai la te le i wheloa i wo oi na whanau mai e ia o lana tamatane ulu matua. Ua ia whaingo fo ia te ia o Yesu. O le mata upa e fia whailoa ima. E whapea o le soifuanga o le tātou li o Kiriso. A le utala o a o onga le whanau mai o le li o Yesu. E tā hua la le avea ile nei, a wa o le vai tau le nei, e tātou te nofo malamala mai, e le winga tonu lava, o le aso lo whapea o le tātou whamana tuina, e le laulangi Kirisiano atoa. O ni manatu e whatatau le mata upu le nei, o le nei avea ei, po le nei o onga tusinga mataio, i le whanau mai o le tātou li o Yesu, e mai tau ina ai ni me te tele lava se tolu e whapea, mōmua, e whaamahoni ale atua i ana wholoforanga. Lona lua, o leu stai e taunu atuai i le whaolotanga. Ma le vaenga lona tolu ia o onga nei, po tustusinga mateio e whapea, o Yesu, o ia lava o le Mesia. O le whaamoemoe o le nei aveai, ina ia whailoa, e le mawhai ona nā tia le finangalo o le atua, pe a whai, e le whaia le pito la au le tangata, e le whaatapena ina, po fuafuanga le atua, i le whaolotanga na ia tāpena ina mai e Sauniga. I le mata upu lava lea, e se fulma le valu whai upu le luas fulma le lima le tusi mua mātai. O lo whata oto mai i fofuanga le atua. E le ngata o fofuanga le atua, al whaatau ina o fofuanga le atua. Ina ia mawhaina tau no le whaolotanga mo i tā ua. Whaolaina i lo tangata, whaolaina i tātou tangata. Ina ia tātou sauwhanga, i le ola e whawawau o tāpena ina e ala i le maliu, ma le toi tū manu malo le tātoli o Kiriso. I le whaapulaina o le nei lava matau pupo le nei tutu sei. O lo whaamtalaina e mātaio, o le whana mo Yesu Kiriso,
e tutusa le lei lava, ma moli mau ma whamatalaina, e isi foi moni mau, o le whana mai o le li o Keriso. E whoringa mai, e pe e whaatūlanga le lei, ma whaatonu tonu le lei, i le awala po vahenga te itasi, na whaatino inai le whana mai, o le whaola i le laulangi. Lona lua le whaapuleina lava, o le mata upu leia moli mai e mātaio e whaapea, o le whaamoe moe mau o lunga, o tustusinga a mātaio. E ala le whanau mai o le mansia, lo whaapea mai, e whaataunu inai perfetanga mai le whenga inga tuai. O perfetanga mai le whenga inga tuai, e whaasino sino o mai le whenga inga fau, i le whanau mai o le whaola, e whaola inai le laulangi. Lona tolu le whaamala maina, ma le whaapulaina, o vahenga nei, o mori mau o mātai o whaapea. O lo o whaapea o na whaelo mai ai, o le whanau mai o le Mesia, e whaapea na whaamau tuina ai, o Iesu Keriso lava, o ia lava o le halo o le atua soifua, o ia o le Mesia o le no o iutaia, sa whaatalitali ai, i le tele, ma le tele o tausanga. O nisi o manatu tahua i le aso soifua o la whaamanatu ina nei, o le nei aveai, e le whaatatau ona o tātou o mai le vaitau le nei, e le ai. O le vahenga lona lua, o le aso o whaamanatu ina, na soifua mai ai le whaola, o se aso whaitaulia, i le kālena Kerisiano, peta iane. Awane a vea le aso whaamanatu le tasi i tausanga, e te mana tuaina o le aso lava lea, o le whaolatanga ua ho o mai le laulangi. Lua, e whaatahaua ina lo tangata, aso umo le tātou o langa le nei, ona o le lei o le tātou atua, e ala i lana whaolatanga, ai leo na o le aso o whaamanatu ina. Tolu, e tātou wola yaso taitasi, ma mana tunatu mai lole lei, wa awina mai ele atua lo na lo pele to tasi o Yesu Keriso, ina ia whaola ina lo tangata, whaola ina le laulangi, ma tātou o atu le ola e whaavau, na tāpena ina ele atua, e ala ele aso na whanau mai ai, le alo e to tasi o le tātou atua. Lo na wha, a tātou saili ili, whataua, ma tātou wawa ai le taua, o le soifua mai o le ali o Keriso, ia tātou iloa ai, na soifua mai lava o ia, ina ia whaamautuina fuafuanga ai le ngata i lea o polo misia le tātou atua. Ia tāhaua ia e tātou lea na soifua mai, ai le whaataua ina le aso. Awa le tele o temi nei, o paua le mea ua wawa ai uma i aile laulangi Kerisiano, o le whaataua ina o le aso, ai le whaataua ina le ana le aso. Ia oma le ngalo ia i tātou, e tāu atu le ona le aso, na ilo le aso e whaamanatu inai. Awa i leo mea alofa, ai ngalo ia i tātou le alofa o le na fōai mai, mo i tātou le lalolangi. E tātou saili ili, whātāua le soifua mai o le alo le atua, a walo o manino mai le fionga le atua. E leo se tala fatu o se e kalesia, po ni tala o mtaupu sili le ai. O lo wha manino mai le fionga le atua, na whanau mai lava Yesu Keriso, ina ia whātaunu ina fuafuanga le tātou atua alofa. Tau fōi na o ina, launga ina soifua ina, na ola mai ai lo tātou rii o Keriso Yesu, e ala i le whaunga ma le whaalinga mai le atua, aua ia whailoa ma ia manino le lei, le ai, e leo se tala, fatu le tala le nei le whanau mai o Yesu Keriso, o to tele au tangate o whapear, ia nao se tala whafangongo, o nao se tala tuu, o nao se tala tustusia, ai leo se mea moni, o te whapeatu ia te o le swafo le tua, o le upu moni ma le tala moni o le fionga le tua, e iai le na whanau mai, e iai le na auina mai, o lona swafo o Yesu Keriso, o le ufa amana tuina le laulangi le tuaso le nei, e te tau o na moli atu, i le moni ma le whaamaoni, o le upu o le atua, i le ngā luenga i luas fulu whai po lusu ma le fitu, o lo whaamanino mai ai nā. A wawa o le nā tia se mea, ina ne i le whailo atu ia te o tau le whina ngalo uma o le atua. Whamai le tala Paulo, o ke le manga o ngā se mea, ke le manga o lilo se mea ia te o tau, e hao ngā whailo atu, e whapia ngā fo ila le leitu asu, e moni atu ia te oi, ina ia e loai, e moni ma whaamaoni, o mea la tā ua, o mea mai la fionga le atua, o le whina ngaro le atua, ia e manam lama mo ia e silafia. O lona whalau tele ina, e wahenga mo moe whapea, e whaamaoni a le atua ia na folfolanga, o ana polo misi foi, e lemba whai o na savali e se ai le atua, e whaatau nuu lava. Na tu sia lan folfolanga, o Yesu, wahenga mo mua, i le whaamaoni ilo le atua,
o le a whanau mai Iesu e ala le taupo. O le wholofolanga lea, ma le polomisi lea, vanga mua, e wha mahoni le tua i ana wholofolanga, e wha tau nuu fo i ana polomisi, o wa o ia o le tua, e leo se tangata e talapelo ai, po se atali o tangata e salamo ai, o wa o ia o le tua soifua, wha manino le mta upu lea, po al perfetanga lea, le mta upu Isaia, al mta upu e fitu al whaipo suma al wha, o lai wha fonga la whitawina. O le mele tu ina mai ai le li lama le whailonga ia te o tau. Whauta, e tō le tau pou, ma whanau mai le tamatane. Nā te whaingo fōi a te ia o Emanuelu. Mantua opu ia, sa whamautuina, ele a fōi, ele apostolo ma te, o le whapea mai ai. Ia tō lole leia, o Emanuelu lea, o lona winga, wa whaatasi mai lea tō mōna tangata. Sa mamau lea tō. A le wa whanau le li o Keriso, wa hala mai ai le whautanga, o le wa whaatasi nei lea tō mauna tangata. O le pia whatanga fōi lea, na toi whamanatu ai e mātai wa whapea, wo nei mea umala, ina ua taunu wai le fionga le li il perfecta, wa whapea mai, whauta, e tō le tau pou, e whanau mai le tamatane, e whaingoa ia te o Emanuel, o lona winga, pe a whamtalaina, o ia te i tātou le atua. A e whafonga mai, o le ua iei le atua, whaatasi ma le laurangi o tangata, ono le li o Keriso Iesu, whailoa ma whamtalaina le angelu ia Maria, ina ia mawhai e lava, ona e mahamlama, o le promisi le atua na wholofola le whengenga tuai, o le ua whatanuina nei le whengenga fōu, o le mawai luka, lona mataupu mua, a whai po tausu ma le lima, whafonga fōi. Ua tali mai le angelu o whape mai ia te ia. E fio ifo le anganga pa ia i lunga ia te oe. E wha malu ifo fōi ia te oe le mana o le sisili ese. O le mele e ta ua ai le tama pa ia. O le alo le atua. Ai whafonga mai. O le ua whailoa le angelu. O le a whataunuina le wholfolanga. E le ngata na whamaunia mai ma wholofola mai le whengenga tuai. A le ua whamaunia i le whengenga fōu. Le fōi la ua whailoa le angelu. O le a whio mai le nganga pa ia. E le whailoa i la ua mai Iosefa. Peita iane. O le polomisia le atua. E whanau mai le whautanga. E ala le tau pou. Ma nino le lei whaamamala mai nei Mateo. Wa, whai mai a le upo Mateo na tau upo momor whai pasuma malu. E le i whaatasi Maria mai Iosefa. O lona winga. O la lava sa no fo tau pou. E le tamaitai neo Maria. Whafonga whaamamala mai nei ma whaitawina. O whai upo le sumalvalu. Sa whapeo na whanau mai o Iesu Keriso. Sa whawhautane lo na tina o Maria ia Iosefa. Wai loa wa tō o ia i le nganga pa ia. A o le i whaatasi i la ua. Whamai ai le i whaatasi Maria mai Iosefa. Ai whapea lona fua le whanau mai o le li o Keriso Iesu. E ala le tau pou. Le i wheloi ai la ua. Wa whai upo e lusu ma le lima o mta upu lava lea. O lo toi whamanino mai lava i. O le polomisia le atua e ala le whanau mai o le mesia le tau pou. Wa whaamala mai ina nei. E le a foi e le tusia mātai. Whai upo e lusu ma le lima whafonga. Ai la te le i whelua i wo o ina whanau mai. E ia o lana tamatane ulu matua. O ia whaingo fo ia te ia o Iesu. Whamai ai le i whelua i la ua. E le whaatasia i la ua. O le tane ma le tamaitai. Whai poipo. E le whaatasi. A le whamai. O le ua whanau ai. Ma ua whaingoa le tama ia Iesu. Ia ilo mai. E ma whai ona mai tauina le tele o mea. E ma whai ona whaititi ai le moni o perfetanga le nei. A ngā foi, e ma whai ona sa wali ese Iosefa. E ma whai ona sola ese Iosefa aitia. A ngā foi e leo sana mai le mai lea. E leo sana mai tanga le mai lea. E ma whai ai, ona le wha ngā ina i le perfetanga lea. E o wala mai al whautanga iala le tau pou. E ma whai foi ona le wha tawaina Maria. O sta mai tai e mama. Po sta mai tai e wha pea ona tau le leia. E ma whai foi, ona mai tauina ni winga le manuia. E le vau Iosefa ma Maria pete iane. E le aia mani winga whapena vaia. E le ngata foi lea. E ma whai, ona le talia ina e Maria. E lona tausonga o Elisabeta. Pe ana whapea le moni le perfetanga le nei. E le ngata i lea. Awa saunia le atua sa wala. Iei le wala o saunia le atua ina ia. Ina ia whatau no ina ai le perfetanga mai whenga inga tuai. E whanau mai ale alo le atua. I le taupou ina ia mama, ma ia le lei, ma ia tonu le whautanga o tāpena ina mo le laulangi atoa.
Na whape whea na whaia le tua le mea. Whawhetai wa whetili. Na mafua na whaia le tua. Na ia awina mai na upu. Po lana wholwhalanga. Na ia whaongahina tangata. O e na usi tai a teia. Ina ia whaatino ina lona whina ngalo. Na whola le tua le a whanau le mesia e ala le tau pou. Ma hale a wala lava lea. Na whaia le tua. Ma sa whapea na ia sila. Ina ia manino ma ia whapea o na onga tusa me uma. E tusa ma le whina ngalo. Ma perfetanga ma le whenga tuai. Ina ia whatau no ina le polo mesi lea. Ia e loa. O le vahenga mua le vai. E whaamahon ia le tua ia na wholwhala. A whola fo i le tua ia te oise mea. E whaamahon ia le tua na te whatau no ina. O le vahenga mua le wholwhalanga na whatau no ina. E whanau mai le mesia po le li o soifua po le whaola. E ala le tau pou. Lua, na whanau mai o ia. I le a ai o Petele Ema. O le perfetanga lea, o lo tala no mai hei perfeta o Mika. Mika mtau po 5 fai po 2 mai a oe. Petele Ema e farata. E titi oe yafe o yuta. Ai tupu mai a te oe mo au. O lena te fai ma fai pule ia Israelu. O lona tupu mai, talu mai ana mua lea. Talu mai ona po le vavau lava lea. Na toi langa. Ia upu whaapirwhetanga lelei. Ina o whesile le tupu he rota. Po o whea o whana wai le mesia. Mana tua, o leo te tala noa ia te oe vaenga mumua. E whaamaoni lea tua ia na wholwholanga. O leo o whaamanino ia te oe. E moni ana whionga lea tua. E awala mai whaola. E ala le tau pou. Lona lua. E whanau mai o ia Petele Ema. Na toi langa. Ina wa. Ina ua sue e he rota. Po whea o whana wai le tupu lea. A wafo o ia le tupu. E le manga o koe kupu se si a keia. Wanga o ia le kupu. Ai le aise se lua ma ia. Whamai, o lea lava moli mau. O wane ngalo ia te oi. E malama lama uma le o staulanga ma le o susi upu. I le perfetanga nea mika. La kou kei lole lei le whawinga inga le perfetanga lea. Ai whaaloa mai whafonga. I le mata upu e lua mātai o upu e whase atu le ono. O la whapeo na moli mawai mātai o. I le moni o perfetanga nei ma le polo misia le atua. E whanau le tama nei Petele Ema. Ona ia whaapoto ina i lea o le au whaitaulanga sili uma ma le au tusi upo le nuu. Ua whasili atu ia te ila tau. Po whea whanau wai le kiriso. Ona lato whai mai i lea ia te ia. O Petele Ema yuta. Awa ua whaapeo na tu sia le perfeta. O e fo i Petele Ema le nuu o yuta. E te le tu pito na whaatau waa i ali o yuta. Awa e tupu mai ia te oele whai pule. O le na te pule i lo nuu o Israelu. Na whesili no he rota. Po whewhanga wai, whaamangako loi mākaio, le tūlanga lea mai le whenga inga tua i a mika, le perfetanga le tasi. A le whamai, o Petele Ema e whana wai le tamo le wholwholanga. Ia mana tua le lei, e leo se kala whaatupu lea mātaio. A se mata upe malamalama wai le tō tele o tangata i utaia. A langa o perfetanga lea, o na o malanga mai la o mahakoi. O wale ngalo ia te, o wanga tō tolu le nā ngai mai. O i ngā lai o ngā whesilia, o whea lai whanga wai. A wafo i o iailonga loto, e le aise se lua mai a wanga o ia lava tupu. E whalonga o matangata i a teia. A leo o ngai mai nge mākoi, o ngā whesili lo lea, o whea lai whanga wai. Na mā fuanga ka mo whai, pe whaamaungia pe whatanga le nei. O na o whai le susuenga, na i le susuenga whapitoa, ngā whea wai tangata. E sairi ili, po whea kongu ana whanau mai ai, i le tamba le wholawholanga. So se o stauranga, so se tusi upu, e malama lama le whauinga ina o mea. Ke roe ngā karikongu a he rota. E le mawhinga le kupu le mea lea, aisa, o le kele profetanga i le nu o le atua, sa kaungu o umalava. E malama lama le leila he rota i le vaenga lea. A maitau mai, e mawhai ona whaititia, pe mawhai ona le tau ami o tonuina le profetanga lea. Wa e mawhai ona i se ese le mea, e whanana wai, ia Maria ma Josefa. A wafoi, o leo wa whapeo na iai. Ia le avai pola inga Kaisara Augusto. E whaia se tusi ngai ngoa le laurangi atoa. O ila, nga whape hai e le whatonunga. E koe foi a tangata le mea whanga mai iai. E kusi mai alo ngai ngoa. Lona winga a whape ke wa isa se pule le laurangi akoa. A ke u whape mai a te oe lewa e sao mai i usila o oe o Samoa. Pea o le a whai tusi ngai ngoa.
Ye to e fo il mena e whanau mai ai. Lona winga, ka ko koe o mai Samoa. E whapengara mele. O koe hoa i Jerusalema. O ngai a, e whangangau i sa whangangau wai. Ia e fo ia Malia ma Iosefa. E ma whai fo inga filifili Malia ma Iosefa. Ia e ngongofo il kusi ngai ngoa. Awange i o kusi lai ngoa. Pita iane a. Na lau si ta ia. O nga lea. Langa le pe whasinga me le me kasi. O le folfolanga ia tonu. Langa le polomisia le tua. E te tau na whanau le tama lea i Jerusalema. E ongo whanau le pepe la wala. Awanga i atu la ua i Betelema. O le kaimi, o le whangamo Yesu. Se makua i ofo fonia. E makua i makaukia. O le vao i Nasareta. Anga i Betelema. E iwa se fulu maila. E wha i le fitu aso e sava vali ai tangata. Ara wala fo ile sa wala whingo fie. E maunga. O le koafa. Peta iane o le pō. O ngarea, o le keimi lea, e kau maha mai le vela o le la. Ai asava vali, e iwa se fulu maila. O longa winga, asa vali a koe ukilangi, koe kiki a e o i Hamiltone. O le mamao le ngā, wa se lau maila le waku ngai lolo. Peka iange, sa wha pēo ngā lama ngā o i launga. Ia mangkua mai, o leo, a leo wa carrier ia Malia. E le whaingo fie, sa vali, ki e la asingi. O e lel tina, e masani le maitanga, e le whaingo fie. E lua masinga, kolo masinga. O e langolanga e le whaingo fie. E whainga tā. E ima e tina pe a whapea nea o e a fofua. A le lava ngau sika i e o. Se ia whatau nuu ale mena whina ngalo ai le atua. Ia whangau al kama le i pekelema. A o aku le i pekelema, se ia ngai aku i uteia, o ngā ngai aku le ilunga iaku maunga, o whakao aku le ilalo i pekelema, le mea pea pasia i Jerusalema. E mamao ale ala. Whawhikai le usikai o Malia ma Iosefa. Whawhikai a wanga usikai i le kula fongo le wa amai. Ala menga le whai se si kausanga. Ai se whai al tausanga lea. Langa ngā whapea ngā whatonton fulau le tua. I lona whina ngalo whasino. Ina e whangau al kama le e kusa malanga folfranga. E whamaongi le kua langa polomisi. A polomisi le tua e whatau nuu lava ia. Pe ka inga folofola le tua e whangau le masia pe tele ema. Si le fia fo ia. Vahenga umai nei e tau nuu aile nei folfolanga. A wai whamaoni le tua i lana lava upu. O vahenga longa kolu o polomisi le kua. Ngā wala winga la ua, ia o ese mai kukongo ai kupiko. O lo ia ili whapewetanga lea, ili o Hosea sfumaltasi, al whai upu mua, ai whafonga la whai tawina. Ona pōna tamai titi ai Israelu, na o walo whātu ia te ia, na o wala awina fo'i lo ua talii nei ai kupito. Whamai na ia wala awina mailo na talii mai ai kupito, an koe whamautuina fo'i le polomisi lea le tō polanga whawhalanga whenga inga tuai. Ile mātai o lua al whai pos fuma le lima, whafonga foi. Sa iei foi o ia, wo o ina oti o Herota. Ina ia taunu ai le fionga le li i le profeta o whape mai, na o wala awina lo wata li ai kupito. Ai whafonga mai, e tutusa le leia, e le ngata e whaperfetanga e le whenga tuai, ai whamutuina le whenga fo. O le whanau mai o le Mesia, po le o mai o le whaola le lorangi, o fuafuanga ma mana le atua soifua lava ia. E iei mea ma whai o na whaititia, le hawa noe so solai a ngai e kupito. A wa o Herota o le tupu e matua e tumu lea meo leanga, e le pulea langa meo to e loto e le lea ma winga matanga. E iei anga a wala e whai ai le a wala, ia awangi i a ngai e kuai e kupiko whatau no upe whatanga le tua ma na wholwholanga. O la o mahakoi na whasilingia Herota, i le mea o whangawa i le tupu. Ma le lilo ia i la hatou, winga o le tangata ni Herota. Whanongo foi. Sa ka kauanga wakwa o sa o le mela whanga wai. Mantua ngahalanga ho mahakoia ngai o le whalontu. O nga o lea wala to te tonu. O lea o le kupu le la whanga mai. O whea la fisiri iai. E le fisiri se whale o sesi ai. E fisiri sa o al maoto le tupu. Po whea whana wele tupu. Lea langa la ko wo. Whapeaku ia ki oe. Sa ka kauanga koe fo i mahakoi. E ka o le tala fia ia Herota. O wa lea wala ko maua le mea whanga wele tupu. Ai no wale to fo yatu la mako ya Herota sa ia fatonu wina lo le fasi o tio tamaiti uma i lalo ifo le lo tausanga ina ia fa pe no tema le li o Yesu Christ ke lo me ale tua ele mama la mai ki apolo
e o fo le tangata e le malama le tangata I mea mana le atua a wai whamatalaina tangata whalenganga o mea whalenganga ma mea o le olanga le nei e le malama he rota e le malama ki Apollo ke le soifuanga mai mau o whanau ina wa inga o so nga ka fasi ka maki ma fa umo le lato soifua o nga sa le malama he rota po fea o yai e le tama le fola franga sa ma fai o nga koe ngofo le iki o sefa ma Maria pe te lema pe te iane sa le ma fai o na fa ngalo ngalo i o sefa le miti ina ua fai le miti i o sefa sa fa pea o na ia fa anati nati ai o na ia tula I lunga ma ave le tama malona tina ma nga i atu I ai pito ma na tua oe o Iosefa ma Maria e leo tangata e maua mea e leo tangata e tele ni ala tupe pe te iane ina ua whapea o na umai le au mākoi e iei mea na umai ma le au mākoi ma mea lofa i na lato o maia fa mai le mātai o lofa i posu ma tasi ua lato ulu fale o le au mākoi le fale ua lato lo le tamaititi ma Maria lon tina na lato whapa uu lea mai fo atu ia te ia o talai fo ia lato o loa o na lato o vatu le ia te o mea lofa o le auro o le pulu lipano ma le pulu mulu te sira fia oe o mea ia na whaonga e tausi ele tamalea o mea ia na whaonga e kupito mo lea mo le tausi ele tamalea whamai e tolu ma le awhatausanga le matua o le tamalea au whapeano fisola sola I la tau ma no nofo solo I teimi sa whapeano ese ai mai pētele ema ina ia whapeano whataunuina fo whanga le atua e ulava I le whaamatau ma le si o manga whaingatau I e ne le whanau mai o le pepe ai sa whamahoni pele atua I ana folfolanga e le mawhai le tangata leanga o na whaalawe folfolanga le atua ma na polomisi whapea he rota ma le ti Apollo ua whapea o na le mawhai o na whataunuina fina ngalo le atua a ua le ua whioti umatamaiti I lalo ifo le lua tausanga peta iane na ta pena le atua e hala pe whatanga ma whenga inga tuai se e whataunuina lon fina ngalo I le sola I ai kupito I le vaenga le lua o le tusi a mateo fai po suma ma le iwa e whaitauina e whapea lea langa whaali e lala le miti lea I alawa I kupito whamea koe fōi loi o Ierusalem aisa wa uma he rota woti wa leo koe iei se rota o leo woti wa leo koe iei fōi se whamatau I le pepele nei o lea ua saunga le mū mai le taimi sa whapea o na nanofo ai ma mau solo I kupito o wani ngalo ia te oe o polo misi ma le whamaonia le atua e whanau mai I le tātou whaola I ala le tau po ulua e whanau mai o ia I Petele Ema. Tolu, e whapea na tupu ma ave seina mai o ia, mai le nuu ai kupito. Mana vahanga muli, e whapea. E whatu mau ma whatau nuu e le atua na folfolanga. Po o le ale umi o folfolanga le atua, e whatau nuu ai le atua so se mea na te folafolaina. E ma whai ona tātou whatu tuaina le atua, iso sana folfolanga, iso sana polomisia I tātou, a wai tu mau ma maoni le upo le atua e le aise mea ma whai ona se ua le finangalo le atua a wa o lana I whetalai na te whai alava lima le tusia Isaia a whai po suma le tasi e whetawina e whapea whamai e whai le mea e whaia le mea o te loto iai, e manu ia fo I le mea o te awina atu iai. O lau whaafafonga mai le leitu asa, o manu ia oe o na le upua le atua. E alanga e le manguia mkako le manguia, o ngā lewa umanga mai le upua le atua, e kako ke le o loto atu ia te ia. O le upua le angelu le whanau mai o Yesu e whapea, a wai le aise me tasi e le mawhaia le atua. Nothing is impossible with God. Ua fola le atua e whatau nuu e le atua. Ai whafonga mai I fuafuanga le atua mai whenga inga tuai, whamautuina le whenga inga fau. Le ua whanau le tamai ala le tau pō. O le ua manilo mai lau whafonga sa whapeo na whanau oie I Petele Ema.
E le ngata i lea, e tupua e oia i to tono ai kupito, ma toi ave e sina mai, e toi foi mai i Yerusalema, ma le vahenga moni muli o e whaafonga mai ai, e whaatu mau, ma whaatau no uina e le atua na folanga, e ma whai ona le whaatari tonu ina o tātou loto, whaatu ma uina o tātou tangata, e ala i le upua le atua, na usitai Maria ia Iosefa, na usitai Iosefa tu la fono o lau ele, na usitai lau makoi le whiau le avea ia te la tau, o le forforanga le whaoltanga, e o tutusa ma le usitai o tangata. Ke loa e oe, se o le whaoltanga le atua o mai a tāpena. O umana saunia e le atua i lunga le sātauro e ala ia ke riso Iesu, a leo tātou tāpena e whamanatu le aso soi fua o le li. A whaina whamaoni le atua i ana forforanga, e ui na tele me ono whaalawalawangi ai le whanau mai o le whaola. E lesi le atu e ono mautu o le tātou whaoltanga. O na ua ato tole lei o na tāpena le li o ke riso Iesu mo i tātou. Pe a whai o la tātou stai, ma tātou whai alona whina alo. Whamai e manuia fōi le mea o te awina atuai. A e whafofonga mai le upo le atua le nei tuasu. O maea, o uma, o saunia, o ato toa o na lelei, o le whaoltanga le atua. Se ese li tarawou, sa whapeo na whinga luenga se whale kamuta, se tasi e li i whai, mea whale. Sa whapeo na ese oka taunga tā lava, sa whapeo o na tui nātu. Ina i mawhai na whau mawhausia se laulau, taunga tā lava, e whapeo na whai ele fono o le malo. Sa maua ele li kamuta nei, ia le tau o fonga e mawhai ai o na ia whai le laulau fono le le. Sa ngā lua uma lau whai ngā luenga. Sa whai ai lo latu whai me le lei, ma whai me mawhai. Aina o uma na tāpena o le lei. O nā ngā i mai leo le lipule e wawa ai. Ma siaki ai le avatu le laulau e tusai ma le manaonga o le malo. Ina ua maofa le pule. Sa whapeo na pati uma lau whainga luenga. Ai sa vali mai lo se tasi o li tarawou. A ngā i mai lo malana me whainga luenga. E sau, whamai ia, e leo le lei wahenga o tuli mano le laulau. Nā ngā i mai lo lea malana ili, o la asahauni e ili ele wahenga lea, e whape mai le li pule. Aua! Aua! Wale lei. E lei se mea toi whapopo. E lei se mea toi to ese ai. Wale lei ato toa, le tāpenanga i pēna iai. Whapele le upo tama talavou, whapenga umalawa le whautanga leo te nauna wato ia te oelo o li pule. E le ko iai se me koe whapopo iai. E le ko iai se me to ese ai. Wa maea, wa ato toa le. O le upo le atua, o whailo mai ai. O iai nei le whautanga le lalangi. O Yesu ke riso lea. Le tato wa yaso, ma wa yaso to toe, a le whamana tuina le aso soifua o le li. E mana tu natu ma e launau ta. A walo iai le mele lei wa saunia e le tua. Mo oe malo ainga, mo oe malo whanau, mo oe malo lumanai. O Yesu ke riso e manuia ai. A wa o ie le lei ai. O hia wa ato toai. O hia ua whapea o na whatape naina. Mo oe moa. Nei a tātou iai whatasi. O na tātou li whaola le mea o iaia. O wa lona lava le whingara. Whamanuia tele le tua ia te oi. O na o suafa le tamaa. Le halo. Ma le nganga pa ia. E whamaoni le tua. So i fua mai a manuia. O no Yesu Keriso. Amen e amen. Oh
maile afa Yesu letu pusiline uma ua owiloa uoyo letua Lord.